Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kissú ferecani loiyóre házir óiyi. Añárar koumor uore zikká sai ikká ocánti, zikká sai ikká ocánti. Kiyólla ódde, buzí kiyólla nofarir, yián hoitó mone hoór aziya. Hás gorí age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Báiyain, onorár muhábbot tái nofariyóre fottí din ekkán duiyán endilla video ókkol uçér. Honó báiyaindor dilor mazé tokolif óile onoráttu añí maf sai. Kissú hotá gorom ó, kissú hotá sórot ó, hálotor uore ói zagói. Toi yiánolla bóli añí onoráttu hás gorí maf sai. Kiyólla añí eggúa onorár gura bái hísabe óile óit fari, ar dhoóñr bái óile óit fari, saádde éçe bútore beggúnoré ador muhábbot lage dé tolla onorá videoré soór. Toi éçe zudi onorár dile zudi tokolif fadde zudi óile onoráttu hás gorí añí maf sai, onorá maf gorí diyó. Tarforóu onorá kiniyóre nizoré nize sinta goríba, añárar fualot kiyólla endilla duk óiye, añáráttu ká duk nozar goi. Yiánolla bóli. Tóile añára sai aziyar hóbor gín. Aziya cónibare ziín niki añáráttun mamla Bangladecór muhajir kemor mazé abbar noiya gorí óiye, yián hontú ói aiccé dé, añára ekkána gorí kéyal gorí. Zibá niki Bangladecór córastro montiri Addu Sudu Kamal aiccé, hotá buzí faijjó niya? Rohingya kemor Rohingyare Mog bagir átor mazé tulí dibálla íte aiccé. Éçe Bangladecór hókumotor bútore honó uggúa insanottún insaniyot nái, ó báiyain. Añára zudi ekkán mesal di onoráre, uggúa azimmare sunnot gorá de azimore salam goilleyó ódode ek borabor gorí haçibóu de, salam nogoilleyó ódode ek borabor gorí haçibóu de. Yiánor mesal añí yar age dilam. Tóile yíaiyó Bangladecór hókumotóre añára zudi maa dhakite dhakite, baf dhakite dhakite, añára zudi añárar galor faní fúai feliyó, baf nokuwá laibóu. Kiyólla? Ítarattú insaniyot nái. Ítarattú insaniyot nái. Addu Sudu Kamal íte aiyóre, íte hailla binná mori nozaibói. Íte ki hoiló de? Íte hoiyóre, iya zehón Rohingya koume zehón Mog bagire, Mog bagir átor mazé repatriation noóibou, iín íte plan goríyóre, Addu Sudu iye plan gorí, ARSA-r fuain lagai di, ikkáttu ikkáttu thani aní, e ziyán niki yar age dórai dil, kemp 10, kemp 9, kemp 11, iínoré abbar dórai dilo diya. Iín ódode e ARSA-r fuainde dórai dilo de. Iín añáráttu malumat asé. Yar age ítara program goijjé, onoráre bout bar hoiyí de asé. Tóile program goijjé de iínor mazé añára elo nogorí. Elo goijjí, nogorí bóli yó hoi nofaijjum. Elo goijjí. Doikko din ói táke, suror loiyóre honíkiye nofaré. Suror loiyóre honíkiye nofaré. Suroré beggúnottú dhor lage. Kiyá? Íte sur goríyóre, bum goríyóre honó ekkántu ham gorí dibou de tálla. Dhaháitoré dhor nolage. Kiyá? Dhaháite open goríbou de. Dhaháit moilleyó moribóu, ziañta táileyó táibou, dhaháit hoó de íbaye dhaháiti gorí goríbou de. Tóile sur hoó de, sure sur goríyóre goríbou de. Sur hoó de íba bicí mockil. Toi étalla hoidde mor báiyain, añárar koum ín só. Hondilla goromor din añárar maa boinaindor hálot. Éçe añárar Rohingya koume zodi honíkiye zodi modot goilleyó, goittó nodibóu, golaito nodibóu. Golaito nodibóu. Baáttu NGO eggúa aiyóre zodi éçe zodi ítarar háte dilé yó góilto nodibóu, dito nodibóu. Hotá buzí faijjó né? Dhairek ítarar átot zaa foribóu. Ítarar átot zaiyóre 1 miliyonor mazé 20,000 tiya, 40,000 tiya, 1 lak tiya, 2,000 tiya endilla dibou. Ar gún beggún tará háibolla, yián bebca añáráre loiyóre gorédde. Añáráre loiyóre yián bebca gorédde. 2 mace ebbar, 3 mace ebbar, 4 mace ebbar, endilla endilla oin dórai didi, fura didi, tokolif gorí, tokolif di diyóre añáráre endilla zulum ókkol gorédde. Añárar bura bura maa boinain, bura bura murubbi ókkol, bura bura masum ókkol, hondilla goromor din. Ó Allah, iín keéngoríyoré bordac goríyum dé Húda. Ó Ruáingga koum ókkol, ó bazi ókkol, ó baf ókkol, ó maa ókkol. Añára eçé tuáñrar hálot dekí añára bordac gorí nofarír. Aziya tuáñra keéngorí táiba dé? Háire afsus, Allaye añárar kualot keén endilla ocánti añárar keén endilla gorí diyé. Arkanot sailé Arkanot ocánti, añárar maa boinaindor hañdalla ar hañdalla. Honó mikkáttu kessú gorí nofarir. Bangladecór muhájir kemot hoileyó kessú gorí nofarir. Ó maa boinain, yá óile buzó na. Beggúne keñlo ma matá hór bañdó na. Ó baf ókkol, onorá yá óile buzó na. Yá óile buzó na. Onorá keñlor mazé gamsá bañdó na. Cína kúli di Arkanot gólok goi. Ó baf ókkol, ó añár báiyain ókkol, ó bodda ókkol, ó mor sóñço báiyain ókkol. Tuáñra Allar waste yá óile ekkána gorí Arkanor zobinor mazé góli, nizor difá nize goríyoré Arkanor zobinor onorár bouta onorá átot loó na. Añáráre honó hálotot añára Ruáingga koumoré Bangladecór hókumote añáráre sáth nodibóu. Kiyá? Miliyan miliyan thiañ hái félaiye Bormattún, Mogottún, Cínattún, Indiyattún. Iín añáráre honódin sáth nodibóu. Añáráre ikká sáth dile e Bangladecóre Cínaye dóribou, ek lomborot, dui lomborot mazé Indiyaye dóribou. Kiyá? Yían dec óiye dé Indiyar, Narendra Modir. Ó bazi ókkol, onorá ekkána buzó na. Añáráttu ítarar modot nolagibóu. Añára zodi báiyoré báiye sinidde zodi óile, báiyor hañdót dóriyoré báiyor loi báiye zodi mulakat goillé, añáráttu honókiyór modot nolaibóu. Allaye añáráre gabi nosórot goríbou, gabi modot dibou. Añáráre gabi modot goríbou. Ó bazi ókkol, onorá endilla hálotor mazé keéngorí táiba dé? Bangladecór zobinor mazé bosóror mazé zodi dui tin baror dóre zodi zali féle, fura di féle, dinor mazé zodi dui tin zon, sair zonor dóre zodi tará zodi Bangladecór hókumote cíyar goríyoré mari féle dé zodi óile, zibá matáwala mikká, íba mari félibou. Zibá ekká mati añcí zane, íba mari félibou. Endilla gorí gorí zodi añáráre zodi furai féle dé zodi óile, añára bazi ókkol, añára decór malikdar boniyum né? Añára decór otónola boniyum né? Añára noboniyum né ni? Ó hoillar bazi ókkol, ó hoillar baf ókkol, tuáñra eéngoríyoré keéngoríyoré bordac gorí faró diya? Aññí hás gorí Bangladecór muhájir kemot asó dé báiyain adde murubbi ókkol, nojuwan ókkol. Ar Arkanor bútore ziín niki añár zat, añár Ruáingga koum, zedún niki nojuwan báiyain ókkol asó, nojuwan maa bóinain ókkol asó, onorá onorár báiyaindóre eri do. Buzái hoó. Honó Mogólloi sáth nodibálla, honó Bormálloi sáth nodibálla. Nizor difá nize goríbolla onorá buzái hoó. Ó maa boináin ókkol, onorár fuaindóre hoó, onorá buzái do. Añárár uore anóile e Moge ottasar goríbo, Bormaye ottasar goríbo, e Bangladecór hókumote ottasar goríbo. Onorá meérbani gorí, ó maa boináin ókkol, onorá kená buzái hoó na bazi ókkol. Onorár fuain eri do na, onorár báiyain eri do na, nizor difá illa. Onorá fottí górottú neelai do na. Añárár maa boináin uddá neeli zogói Arkanor zobinolla. Anóile eçé bútore añáráttu honó mikká cánti nai bazi ókkol. Añárálla honó mikká cánti nai. Añárálla honókiye, honókkan dece añáráre modot nogoríbo. Zodi añára zodi nizoré nize zodi Arkanor zobinor mazé difá zodi nogorí de zodi óile, añáráre honó dece modot nogoríbo. Aziya onorá beggún ek solluk óiyoré, ekmot óiyoré, onorá Arkanor zobinor mazé lamisó. Fottí ekkán dece onorálla abas tulíbo, fottí ekkán dece onoráre modot goríbo. Onorá bazi ókkol, onorá zeén gorí faro eén gorí, onorá dilor ekkán fírai feló na, onorár kolbore fírai feló na. Allar Rosule zendilla hoiyé, Allar Rosule zendilla niki jihad goijjé, endilla jihad gorí moró na, endilla hozar mora no moijjó na bazi ókkol. Ó maa ókkol, ó baf ókkol, onorá endilla hozar mora no moijjó. Onoráre, onorá Bangladecór muhajir kemot giyó de, hái no fari, loi no fari giyó de né? Eé? Honókiye ebar ammá 25 Ogostor mazé ziín niki giyé, iín hái no fari, loi no fari giyé de no. Kuthi kuthi thiañr malik uddá giyé Bangladecór muhajir kemot. Aziya dánor gular mazé lok aiccé, sóilor gular mazé lok aiccé. Endilla, endilla, endilla Rohingya uddá Bangladecór zobinor mazé añctho óitta góror mazé táker goi. Bangladecór hókumote tháijje de, añára beci odin, añára háito no faiyóre, loito no faiyóre, añára Bangladecór zobinor mazé giyí de. Mogor añára Rohingyar hálot tará no zane. Añára no zane, zainto bóli aziya ham yián no goittó añáráre. Eén eén femili ókkol giyé, eén eén murubbi ókkol giyé, Bangladecór pablikore fura oddókore guñça din, guñça din salai faribó, guñça din hábai faribó. Endilla, endilla, endilla murubbi ókkol giyé Arkanottún. Ítara añáráre tháredde fottuwa, añára añcca bóli tháijje de, añára otón sára bóli tháijje de, añára gos sára bóli tháijje de Bangladecór hókumote. Ó bazi ókkol, onorá iín gairot goríyoré, aziya, aziya iín gairot gorí, iín saiyóre, ítara e koum iíne ki hoódde, iín saiyóre, onorá meérbani gorí ek háte háte hát milaiyóre, hañde hañd milaiyóre, ek abas diyóre, onorá Arkanor zobinor mazé onorá difá illa onorá góliba bóli añí acá gorír. Allar waste zattú ziyán asé, éçe ebbere kessú no tákile zattú ziyán asé, yián loiyóre onorá zat difá ite goríba bóli añí acá gorír. Allar waste, please, onoráttu zodi honókiyóttu dile duk fadde zodi óile, onoráttu añí hát gorí, azzur gorí maf sai, onorá meérbani gorí e zulumottu basibálla óile añáráttun zat difá tattú gora foribó. Tóile añí añár hotágan eddúror mazé añí céc goijjúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.